I summon them that whoever is a thief, whoever has a plan of stealing not only me, but anybody within Ruyaga, and within Gulu region or in Acholi sub-region, it must stop. Lupa. Gin ma tye ka timme aye obedo lupur mo ma gukwalo jami pa mego mo wa con i nge cabit abic moni ci kikelo lapeny mo ma angeyo gin atik tekwaro ci obedo. Kor kany cawa 5 Me kidiko. Odiko. Kono cawa aboro kenyo aye co odonyo kwede. Dok dong tic ma mege kono tic tekwaro mege ni. En co lwonge ni en ajwaka. Ki tung kuca en tye SCC area. So dok opito aketa no kit ma yat otiyo kwede. Ka inge ikwalo kwo ni ka ikato before kono tuce ma pud pe icako tic iye ni. So kelo loko ki dano kuman ni ngamo obedo ngo koro yat mukato woko pe. So tye dong obedo kumeno co ocako ticce dong en boo ki okwanyo boo kuman oodo oodo boo ni ki pii ci obino pig boo ni opito i ngo opito i kom mo ki Rwenzori ni ci Lubanga omiye ki dano i gange ni family members ma gumat kono dano gumato ocako miye bot dano madwong ata ni ka ngat ma omato omato eni konyo me cango two mukene i kom dano aye ineno. Co dano ba mato madwong ata ento ba nyere ma kome ca kikelo ma kilwongo ni oryema ni ryem en ba omato gin eni. An ma dong wan co omiyo go aye me gini ka dungo i wi cawa aryo ma dano odwogo kwede ka onongo gin mo tye dong cako ticce dano ba oketo piny polle ma dong akene odong ma polle bene odong an ma dong tyen mo dong odwogo dong waromo ki ngo waromo ki lamego mo ka jukowa i yo ci watye ka mito boda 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 ka icung kong ci wacung me kibin bot ngat ma tye ka can ka mito kony nyo kikony wa ngo kikelo mukany mogo nongo en tye kelo ngo kelo kwone ci an ada waringo wacito kunu ci onongo co obuto i kom ma pe twero ngo pe twero gin mo keken onongo pe twero ne dwale tye ki caine keken dong an inge wang pe wangeyo lok pa cain ci oto wa tic ki cain ci watamo ni wating co kunu wakel kany. Ma nyuto en bedo tye boda. En tye boda tye stage bene kany ODB kenyo. Okay. Jo aryo ma ngat mo ni bene gubedo kene jo ma gumako pig boo. Lwak ma romo alip ki alip gugure i paco man kun nongo gitye ka mito moko caden pi tim ma ajwaka man otimo i paco man me woto lukwo ka maleng. Jo aryo man ma dong onongo lanyut okatti i komgi-ni, ngat acel muruko jaketi kilwongo nyinge ni Isaac ka dong muruko bongo makwar-ni kilwongo nyinge ni Oryem. Co caka ma naka nen ca abicel ma kicito ki dano paka wa kom bedo ni kitwero lubalo balo o atye iye ki twon yomcwiny tutwal pien angeyo ni bijuko woko tim kwo ma kitimo i area kany kwo ma nongo kikwalo iye jami pa dano dano nongo ma giyele ayela me Kwo mucakke i ganga ocakke i dwe me 12 ki kwalo cim iPhone X ma ngeye yelo ki laptop iCloud. iCloud anongo laptop eno Pro SD1 Lodge ma kicato nongo bot ngat mo pe oculo cente kimito charger then ngat acel munongo ngeyo an ki dong sign post me organization wa ki cok ki ganga OC. OC dong kiyabo kiyabo gin kinongo cal-lo ki dong kineno cal organization ma woto i laptop ci dano waci an angeyo ngat eni obino ka wek mego jami mo omego wek jami ma arweny en kikwalo i laptop ci wa a wacito wa bot latin me gwoko gero en okwalo gin odwoko. Ma dong obedo pe otero kare i dwe me i dwe me i dwe i dwe me me adek me bino i angwen iwinyo Kizito myero to pa LC wan me Riaga Central kikwalo cim Infinix ma worth 860,000. Meno wel ma awilo kwede. Then, i nino ma dok won komwa kitero ka yikone pa kwac, dok kikwalo cim, Infinix iPhone 12, enoni kicelo wa ki doggola nako. They broke my door. Kicelo glasses pe amedo ki timo ngo? Ki restoring. Up to now I kept telling them pe abi restoring until I get these people. I'm a native doctor. I'm an herbalist. I'm an, a, a, an, an agriculturalist. I'm a pharmacognosist. I train university students, I train, I train pharmacy students, I'm a forester. I can't lose what I have because I don't work for myself, but I work for the community. Now, what I did is one, I reported all these cases to police. I paid money for tracking all the phones. It never showed up. I got a number from someone that they restored her property. She's one of the members of the white women. I traveled up to Mbale. From Mbale, I went to Butaleja. From Butaleja, I found this guy, this man. He's an he's called Mr. Um, Ojang Peter. He is local council three chairman of um, Bushari. And then he told me, I'm coming. I'm going to help you. Then he called me, I'm on the way. Then he came the other day before. After that, yesterday we went to Pagoya to do some work. The people who came over the same issue of stealing. He came here and performed his work and left. So he left me with the medicine. What I need is that the relatives of these people that have come now, because he gave us 2 hours, the relatives of the people that they have, the medicine has got, the relatives, their, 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 their clan people, I need them. I need to talk to them, sit with them, with them. I show them everything that I lost. Each of them have to pay. Because bringing Ojwang up to here, it cost me 4 million plus. Ki dong ono mukene kom jami mutimo man ka neno ni wele be kikwano ki gang ka ki gang acel mukene ma bene abiko lakwal gweno bene pien ki jirani bene en gin omako bo okele kany manyuto aryo ma ani dano aryo ma kikelogi kany be gubedo kany na anen bene guneno ngo mutime bene pako guga so atye ki byek ni dano mukene pud tye ngo gumete doki. These people, if they see me and I forgive them, what will the community, how will the community be? How will they live? What is the security of the people that we live with them in the society? And that is not the image of what actually has been before. There is a means of transforming the community. A person who is a thief, there's a way they can transform him or her in the society of our locality. So that is it. We are following the culture. I'm a culture. I'm, I'm a person who doesn't um, neglect my culture. I don't. Thank you. Gin mutime en bedo calo pwony i area kany dok bitelo ni jo mukene ka ineno ni jo mukene pud ocako kwo acawa ci gibigikone ada meno aye ngo ma an aneno dok amoko caden so ni gitye gin angwen aryo pud tye i yo ka bino acel dako acel laco bar aryo co dong guo meno aye ngo mutime. Rwom me kwo ko kany kono tye nining? Rwom me kwo kany tye gire level ma lamal ma kare ki kare kitoro doggola pa dano dok kikwalo jami pa dano oweko pol dano gubedo ki kodi tam moni ni omyero ki restrict gini ni myero kiwek otiyo i the whole community wek omak jo mukene weng dok otel yot dano. Lukwo bino gutoro cukor pa mamana gukwalo wa dek ki iye weng be gucamo cero dek meno obedo peke aneno anena ni ka naka ajwaka ni kwo dok bino dok gicoko mogo rito ni me i kin gang pien joni gikwalo kwo anywar. Kwo gitye ka makogi, ki dok jo mukene pud gitye ka bino. Wan wabigwokogi kany, gibibuto kany, dok bene myero wubed ki ngec ni lok pa joni eni weng dong kece tye i polic. Wa muzee mubino tiyo tic kany-nyi, en aye tye ladit ma loyo wi ajwaki me Uganda namba aryo. Pi man ka in imedde ki kwo wabimaki kiti eni. Dong in icak wot-ti. Gin ma tye ka time eni ka in lakwo ma iwoto ki yat-ti kany gibimaki cawa-ni. Ngati mo keken ma tye ki yat me konyo joni eni kany ibidonyo i kin joni eni cawa-ni. Tek ineno ngat mo tye ka bange, tye ka time ma gimali amala kite pe niango giciko ni pe iter i ot yat-ti. Pe iter kilica, pe iter bot ajwaka. Pi man kel kany wek ginong yo diki me konyone. Lar kede kany. Dong lok tye ki man, wan diki LCs pa kagi eni weng wabibedo kany ka rwatte ki lunyodo pa joni eni. Ka gitye kany giwac igi diki gubin wek gilar kwo pa joni. Wek wacim wanggi, gilok kedgi wek gilar kwogi.